Lesipeki odi, disi na Granlanti Koranti, Pristeri fu Communicatiedienst Suriname. President Chandrikapersad Santokhi anga First Lady Misi Melissa Santokhi teke paati na wan pontificale hoogmis fu Kerst a ini kathedraal. Den go na a keliki ya so fu di sata di pasa de na be fosi bedaki dei, kerstdag, eerste kerstdag. Na einde fu a dienst da president Chandrikapersad Santokhi be kan teke wan schilderij a ini en ana na Bisschop Karel Choennie langa a schilderij ya so poti a ini en ana, di enseefi meke wan kunstenaar seeka poti fu soi a kloof, a fasi fa sani de fu pinawan anga guduwan a ini a kondee ya so, ma soseefi tu fu a klimaatverandering di a kondee ya so e meke mee. A steun di IMF gi Saanan, a ana di IMF langa gi Saanan, mu yeepi Saanan, mu yeepi gaanlanti fu den paiman di gaanlanti abi fu den sani de sa kon moo mendii. Dati na wan fu den sani di den wani bereik anga a steun di IMF e langa gi Saanan. A steun di Saanan o kisi mu yeepi taki a ekonomi fu Saanan di den sikiifi poti fa den o seti en a ini a herstelplan, da a pisi sani de mu waka a wan yoisti fasi. Soseefi den moo pooti sama a ini a libi makandaa mu fende wan pikin steun a ini a sani ya soseefi tu. Boiti fu IMF, da yu abi taa taa mama banku a ini goontapu di o yeepi Saanan fu kan seeka a ekonomia fu a kondee. A ini a nyun yali di e kon de, da gaanlanti o bigin wooko na wantu sani, nyunyun sani di den wani tyai kon na a se fu a overheidsapparaat. Dati wani taki sama di e wooko a lanti, fu seeka taki sani waka moo bun na a se de. Na a fosi bigin, da den o akisi sama di kan bigin komoto a ini lanti wooko. Kon u taki sama di koosube fu a pensioenleeftijd, da kande den o seti en so taki fu den sama de sa bigin go anga den anga vervroegde pensioen. Dati wani taki teke pensioen pikinso moo fuuku. Na so gaanlanti e tyai kon a fesi. Baka fu dati, da den o luku sama den sa abaa puu a ini lanti wooko poti go a ini particuliere sector. Lesipeki odi, disi na Granlanti Koranti, Pristeri fu Communicatiedienst Suriname.